Estamos en Raymond Falls, en Pensilvania. Vamos a ver qué nos espera aquí. Hay unas cascadas allá abajo. ¿A que no sabías que la cascada más alta de Pensilvania también es hábitat de osos? Sí, Raymond Falls es parte de su hábitat natural. Pero tranquilos, la mayoría de las veces no se dejan ver, pero siempre es bueno estar conscientes de que compartimos estos espacios con la naturaleza. Busca el video completo en nuestro canal de YouTube y recuerda suscribirte para seguir explorando el mundo y motivando el alma.